Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Peue haba syedara lôn bandum, sehat bri lé Allah. Trép that Abusyik hana video baru seulama nyoe, seulama lheueh puasa baroesa Abusyik trép that hana Abusyik teubiet video baru. Bahkan na Abusyik peugah Abusyik keuneuk meusumpah lheueh puasa baroesa. Na masa, insya Allah akan lôn meusumpah cit. Bèk na halangan sapeue bri lé Allah, akan lôn meusumpah dan akan lôn buktikan soe nyang ba fitnah ateueh Abusyik. Nyan dan kon beumakna Abusyik hana Abusyik peuteubiet video baru, Abusyik yo neuh anggapan ureueng droeneuh syedara lôn, hana yo. Abusyik hana peureulèe yo keu manusia zalim dan hana peureulèe yo Abusyik keu peunguasa zalim. Beuseurta keu ulama su laknatillah hana peureulèe yo Abusyik. Nyan kon beumakna Abusyik hana Abusyik peuteubiet video baru, yo Abusyik. Kon. Abusyik hana peureulèe yo keu manusia zalim. Nyang yo Abusyik keu Allah sidroe. Kon keu manusia-manusia laknatillah nyang dong-dong bak pintoe peunguasa nyan kon. Hana peureulèe Abusyik yo. Nyang lôn meulindong bak Allah sidroe. Kon bak peunguasa zalim. Maka, beuhe Abusyik peugah haba, kareuna Abusyik na po teu Allah. Bak Allah nyang Abusyik meuharapkan. Kon bak manusia zalim nyang Abusyik meuharapkan, hana peureulèe. Dan kon Abusyik yo keu manusia-manusia zalim, hana peureulèe. Peue haba ureueng droeneuh mandum, syedara? Sehat bri lé Allah. Nyoe na takalon video lom peukara FPI. Nyang peukara FPI ka meudoa dikeue jalan nyan, buka peue maksud nyan ka meudoa dikeue mahkamah, dikeue mahkamah peue nyang mahkamah konsulat. Hana meupeue-peue ka meudoa. Meudoa untuk beumeunang Prabowo. Soe Prabowo nyan bangai lagu awak kah FPI? Pakon bangai awak kah? Hana meupat-pat ka takbir, hana meupat-pat ka meudoa. Ka peukong huköm Po teu Allah barô ka meudoa, barô ka takbir. Bèk kajak meudoa lagèe-lagèe nyan, ka peuék, ka peutreun hideh, ka peuék bui seugot laén lom. Kon that bangai lagu FPI. Soe bayeue awak kah lé seubeuna jih FPI? Hah? Ka peugah hana soe bayeue awak kah, ya? Ilôn kuteupeue mandum FPI nyan. Soe beurdasarkan bayeue FPI nyan? Dan soe nyang keumbangkan FPI nyan? Bèk kajak peugah-peugah ma keuh mujahidin, hana meupat-pat ka mujahidin. Muja-mujahidin, muja-muja syaitan kajak peugah droe keu mujahidin. Alah, hai FPI bangai keuh lom. Han beuglaknat lé Allah keuh bandum. Ban bandum keuh beuglaknat lé Allah, hana meupat-pat ka kajak takbir, ka kajak ba nan Allah untuk kajak bela Prabowo. Hah? Soe Prabowo nyan jipoh bansa keuh hai binatang? Hai binatang, Prabowo nyan awak poh bansa. Hai binatang, Jokowi nyan jih kafé. Jokowi nyan iblih. Bandua asèe deungon bui, bandua meunajih. Pakon awak kah binatang keucot-cot boh keuh banmandum, nyang seubahagian ulama su nyang piléh Prabowo pih meuharam jadah buet, nyang piléh dukung Jokowi pih meubui seugot pih buet. Nyan ulama ka na inoe di Aceh. Nyan meunang, nyang meunang Jokowi baroesa le meurumpok-rumpok bak Jokowi. Nyang sokong-sokong Jokowi le tumpo bak Jokowi. Meunan cit nyang meunang, nyang sokong-sokong Prabowo baroesa nyang meungaku. Nyang meungaku lom hana sokong Prabowo pih meumacam bagoe na ulama ka i Aceh. Ya subhanallah. Han beuditak lé geulanteue keudeh ulama-ulama lagèe nyan. Hana meusoe-soe ka ulama. Tajeuet peugah droe teuh ulama. Alah, hai lembén bangai keuh lom. Masa Nabi mantong hana geupeugah droe geuh Rasulullah, hana geuteupeue droe geuh Rasul. Tapi trok bak ente-ente nyang klo tulo do jinoe, nyang malém bak lapék kitab, hah? Geujeuet meungaku droe geuh ulama. Hai, nyang meungaku droe ulama, eunteuk malam, neuyue beuet Yasin di ak lôn. Meunyoe troh, beurati doa ureueng droeneuh geuteurimong, geukabulkan lé Allah. Boh, neumeudoa siat. Lôn beunci keu ulama-ulama su laknatillah nyang dong-dong bak pintoe peunguasa laknatillah. Beuh, lôn beunci. Hana lôn anggab ulama, lôn anggab binatang. Binatang nyang meuseureuban nyang meungaku droe geuh keu ulama. Na jeulaih. Nyan neumeudoa. Bèk tuwoe doa-doa tulak bala sigoe laju. Oh, lheueh Yasin, peusigoe ngon doa tulak bala. Abusyik siap i sinoe. Meunyoe memang geuteurimong geukabulkan doa ureueng droeneuh, lôn siap lôn teurimong kutok daripada Allah. Bèk jak cuba-cuba jak meungaku-meungaku droe ulama. Gohlom na tafsir, gohlom peunah geukarang kitab. Na kitab karangan peureuté ulama-ulama jinoe. Aci peutunyok siat. Aci peutunyok siat toh kitab nyang ka lheueh peunah geukarang lé ulama nyang meungaku droe geuh ulama jinoe. Toh kitab. Na kitab karangan daripada ulama-ulama jahiliyah jinoe. Bék jak meungaku-meungaku droe ulama. Di Aceh peuet droe teuk ulama. Ulama waréh Nabi di Aceh peuet droe teuk. Tapi kon ulama-ulama nyang dong-dong bak pintoe peunguasa beurhala laknatillah barosa nyang piléh pilpres nyan. Beuh, nyan hana pat diduek ulama. Bah pih meuseureuban, bah pih meuribée aneuëk murit, nyan kon ulama, tapi bagi Abu Syik, na kheueh asée meuseureuban. Yue beuet Yasin, ka keuh óh noe mantong nyang peureulée Abu Syik peusampoe syedara lôn, teurimong gaséh, beurek that, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.